Konbien Rochon? Aster ki Rochon? Serye? Eh, loto la sal, hein? Kan nou al enn kou la? Wey, mo pou sign ar twa. Lame inpe anba ros la. Inpe. Magazin pa pe travay. Ou fer amenn ta lartik, me selman kafe. Dimoun pa, dimoun nek rantre, pas kart, pas juice, fer sa, QR code. Mo pran laparey kart. Ayo, ta, mo petet magazin pa travay, to pans mo al depans kas ek laparey kart. Non, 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 pa konpran mwa la. Pran PlayStation Max. Bon? Sa se enn laparey, koumadir, ki pas kart, ki pas juice, Mighty Money, Blink, scanner, tou. Tou, all in one. Name it. Wey, ou pran, ha? Epi ena bel zafer, non, ye, se si pa la kanpagn, ena kado. Ala, vinn ena kado, Mips. Wey, mo pran mwa. Mo pran enn, wey, mo met sa laba. Mo dir, ou travay, ou travay, non. Ou get mwa, mo sa, se, mo sa, kouma lav loto enn kou la, avek bord dan garaz, mwa. Wey. Wey, mo pe dir, ou pena soz. Pena sa bann zafer, koumadir, fee, lot fee isi, fee laba, fee, non, pena. Ou ena transaction fee. Transaction fee. Ou ena, ou gete sa. Sa ve kwa? Lor bann transaction, pran enn ti larzan ladan. Sa, ou kone, sa, zot tou pran sa. Se pa grav, pou li la bien minim. Wey, bien minim. Koumadir, lor kart, koumadir, li pran 2, 3, 5%. Apre, koumadir, lor soz, lor juice, Mighty Money, Blink, tousala, avek scanner, tousala. Se pran 0, 0, 0, 0, 7. Mwa, James Bond, mwa, 0, 0, 0. Eh, wey. Eh, bon, ha, enn mari zafer, ha. Kafe, bann la, ed dimoun, ou konpran, bann mwayin antrepriz kouma nou. Wey. Mo konsey, mwa, pran enn, pran enn, satisfe li, satisfe, terib, terib. Ah, ti laparey, mwa, teno, mwa, teno. Wey, mo dir, pran enn, mwa. Ah, anfin, ou mem pou trouve, biznes pa avanse, hein. Eh, kwa lagras de Mips. Wey, biznes avanse. Wey, ou kapav de, trwa, kat, wey, ena de magazin, de magazin. Ah, ou gagn douzenn, non. Wey, mo pou dir, mwa, mwa, pa ko, hein, sa bann zafer. Wey, mwa, hein. Ya, Gasto. Signal mwa depi avan bann zafer la. Avek Gaston ta, avek Mips Place.